Serikali ya kaunti ya Kisii yabuligwe gusira aborokia ba ECD ase ogokinya ebirengo byobokoreri bwabo. Ayankolengana no coordinator w'ikyombe ya ECD Network Kenya Teresa Ocharo. Nigo Teresa tebire buna nigo baliganirie omorobere bokurwa amaigelyo ime kaunti ya Turkana asolengete gusira. Nabo igo kweneke buna aborokia nkonyora bale amaigelyo igoro yobokoreri bwabo. Marieta Nkoro Teresa Ocharo Moma naende igonde National Coordinator ECD Network for Kenya naende wetani ayo igonde Senior Lecturer Kenyatta University Department ya Early Childhood and Special Needs Education. Lero igotwarenge amana abantu ba media litukoria lero asengenjo ye conference ya bana egochakoba ya Early Childhood Development Network yego chakoleta amo abantu bonse bali bagokora aida bali bakorosia machiko ya agwa affect ya bana bali bagokora research ya mangana ya bana bali basomereta mangana ya bana naende conference yego chakoba aliase county ya Turkana naende etimu ye conference yega igere ngakorua serichiko amona obotuki kogenda aso ogokora mangana yumnata keire from policy and evidence to action. A conference yega igotoli egochago gokorekana gochakira chitariki 12 mpaka chitariki 19 omotinyo saba aliase University ya Turkana University aso county ya Turkana naende igonko aligania kero yomo korua sechinsemo inye chia Gusii mobe morecheste gocha se conference yeiga gekogera inye kobwato bwanchani gochie sabana bake naye tutagete ase conference inye nayo korosirichi koligwa affect ya bana naye tutageta ase conference inye kore nayo korosia budget ya bana masomo ya bana afya ya bana naye tutageta ase conference ase igogonko bali gani mwensi aso